Apni laga gao te loi kena pap kuri ase. Hoile bi apni church te preaching kuri kena ase. Apni laga gao para pap kuri kena ase. Isor logote pratna kuri ase. Hoile bi apni juntu pap te girishe, itu confess na kuri kena khali apni pap te giribo aru Isor logote blessing mangibo. Isor para kitia bi apni ke blessing bi na dibo, apni ke honor bi na kuribo. Hello, dear brother and sister. Aji bi apni khan la age te apni khan ke enika aro bi dikhibole pa toh Isor ke bishi thanks di ase. Aji bi main important Christian manu khan karne moi Isor la kotha ekta duita hoile bi ami share kurine dibole mon ase. Aji main tu moi jawan manu khan, jun manu khan shadi na kuri kena ase, jawan chokra chokri khan, tahan karne moi olop share kuribole mon ase. Apni khan bi bhal para understand hobole karne shuru para loi kena apni khan last tak apni huni dibi koina apni khan logote request kuri ase. Aji Isor la kotha na ja agete khata para moi aro pratna kuri de. Sorga aro prithi banai dia la Isor, apni ke thanks di ase. Aji la din Isor, apni la age te ahibole pa tu Isor Prabhu, apni la kotha para khali ami khan ke nutun jivan dibo pare. Moikhan la life tu Isor change kuribole pare. Aro blessing tu apni khali diye Isor. Hosa la rasta tu apni ase Isor Prabhu. Aji Isor din bi moi apni la kotha ekta duita hoile bi share kuribole ase Isor. Huni kene thakia manu khan Isor Prabhu, blessing hua Isor tahan la life te aro tahan la life te change hua laga Isor Prabhu life hobole dibi Isor Prabhu. Aro aji jun manu khan bi hunibole ase, sabole ase, tahan sob ke blessing hobole dibi koine Jisu laga naam te mangi ase. Amen. Ami aji share kuribole thakia la Bible verse portion tu ase 2 Timothy chapter 2 verse 22 para share kuribo. Ekta verse hi ase, apni khan bhal para huni dibi koina apni khan logote request kuri ase. 2 Timothy chapter 2 verse 22. Flee also youthful lusts, but follow righteousness, faith, love, peace with them that call on the Lord out of a pure heart. Yate Timothy la kunba manu khan tu jani thakibo, kunba manu khan tu najani thakibo. Hoile bi jani thakia manu khan bi bitor para bujibole napari thakishe hoile tu moi aji bujibole sikhai dibo. Timothy bi ekta jawan manu thakishe, tai shadi nakuria manu yate Bible te na. Aro tai para jani ase tai la life tu youthful life, jawan, shadi nakura age te jawan manu khan kinika thakibo lage, aro kinika ami khan laga gao la poson para ami khan dur hobo lage koa tu tai para ami khan ke sikhai na ase. Tai la experience tu ami khan ke sikhai na ase. Isor para tai ki sikhishe ami khan ke bi etu sikhai na ase. Flee also youthful lust koa ase. Kun ke koa ase koile tu, shadi hua manu hoile bi, aro jawan manu chokra chokri hoile bi, tahan karne koina ase. Main tu jawan chokra chokri khan ajikali disco house te jai kene modu khabo, dance kuri ase, pap kuri ase. Isor para ami khan ke, ami khan laga gao tu shadi nakura age te ami khan ke pap kuribole karne ami khan ke gao dia nohoi. Ami khan la gao tu jawan thakia time te virginity, kun logote pap na kuri kene, apni la life tu, chukri khan main tu, apni khan la life, apni khan la virginity tu, apni la mota ke dibi koina ase. Isor para apni ke virginity rakhibi koina ase. Apni la life, apni la gao tu, modu khabole karne, drugs khabole karne, nohole bi gao la poson khan, etu khan kuribole karne dia nohoi. Apni la gao tu sapha rakhibi, apni la body tu Isor para dishe. Ekdin apni shadi kuribo, apni la mota tu apni la virginity tu pai kene khushi hobole dibo lage. Isor para ami khan ke shadi na kura age te, ami khan ke jai kene gao la poson pap tu kuribi koina ami khan la gao tu dia nohoi. Hoile ami khan la gao tu holy rakhine, pavitra rakhine ami khan la life tu Isor ke surrender kurine ami khan ekdin shadi kurishe hoile mota ke bi khushi dibole karne ami khan la gao tu aro moi la apni la testimony bi hobole karne. Apni la gao laga poson khan kuri kuri, dosra manu logote, dosra mota khan logote pap kuri kuri kene, apni shadi kurishe hoile apni la testimony ki thakibo? Apni la testimony eku bi nathakibo. Hoile bi apni jawan thake time te, chukri khan, chokra khan, jawan thake time te, kiman temptation ahile bi, Ami khan gao la poson, etu khan kuribole mon, etu khan ahile bi, mon thakile bi ami khan Isor la body ase. Isor ke ami khan respect kuribo lage, ami khan la body para ami khan Isor ke honor kuribo lage. Apni para Isor, apni laga body para Isor ke honor kurise koile toh, Isor para bi apni ke honor kuribo. Ami khan la body tu holy banai dishe Isor para. Ama la pet para virginity hoine, virgin para jonom kurishe. Kote para ami khan virgin tu bhangi jai? Boyfriend rakhia karne, girlfriend rakhia karne, tate para biya hoi jai. Apni hosa para pratna kuria manu, Isor ke bhoi kha manu ase koile tu, apni la gao tu kitia bi pap te nacholabo. Timothy para ami khan ke gao la poson para polabi koina ase. Ami khan Christian hua manu khan tu main tu Bible puribi, pratna kuribi. Ami khan la gao la poson tu ami khan ke bishi attack kure. Satan para main tu attack kuria tu ami khan ke lust of the flesh, etu tu bishi attack kure de, brother and sister. Apni la gao tu loi kene pap kuri ase, hoile bi apni church te preaching kuri kene ase. Apni la gao para pap kuri kene ase, Isor logote pratna kuri ase. Hoile bi apni juntu pap te girishe, etu confess na kuri kene khali apni pap te giribo aru Isor logote blessing mangibo, Isor para kitia bi apni ke blessing bi na dibo, apni ke honor bi na kuribo. Aru Isor para apni la pratna bi answer bi na kuribo. Ami khan pap te na giria manu kun ase? Pap te gire. Hoile bi ami khan first ami khan pap te girishe koile bi ami khan confess kuribo lage. Hoile bi jani jani kene pap te giria tu, pap kuria tu, Isor laga consequence gusa tu ahi jabo. Etu para ami khan la life tu Isor ke honor kuribi koina ase. Apni aji apni la virginity, apni para pap na kuri kene, chokra logote pap na kuri kene, chokri logote pap na kuri kene, apni ekdin thik para khara kurishe koile, apni shadi kura time te, apni la testimony bi bhal testimony hobo. Hoile bi ami khan la gao tu iman asani para, iman dam na thakia la, iman sosta para, ami khan chokra khan logote, chokri khan logote pap kuri kene ase. Ami khan main tu ami khan girlfriend, boyfriend bi na thakibo lage. Apni la testimony hobole mon ase koile. Apni aji chokra logote pap kuri ase, chokri ekta logote pap kuri ase, main tu chokri khan, jawan chokri khan. Aji apni chokra 10ta, 20ta logote pap kuri ase. Apni shadi kuria time te manu khan para apni ke hansi dibo. Apni kun logote pap kurishe, kun logote ghumaishe. Apni ke dikhia manu khan, jania manu khan toh apni ke ekdin sorom dibo. Apni la mota bi jani lobo. Etu piche te apni sorom hoi jabo. Etu para ami khan la lust of the flesh, moi logote bi ahe, temptation ahe. Hoile bi ami ke etu karne bana nohoi. Shadi na kura agete ami jawan nohoi. Jawan tu jawan ase, hoile moi shadi kurishe. Ami maiki ase. Dusra maiki khan ke ami pap kuribole bishi temptation ahe. Hoile bi etu moi karne nohoi. Moi la maiki ekta khali hobo lage. Ami la maiki kitia bi Isor para duita banai dia nai. Apni aru moi ke duita maiki dia nai de, ekta maiki dishe. Apni shadi kura piche te bacha bi thaki jaishe. Main shadi shuda khan karne aru bi moi koa ase de. Apni shadi hua piche te maiki, bacha bi hoishe, maiki bi ase, bacha bi tinta charta hoishe. Kile maiki logote aru dusra maiki logote gire? Kile lust of the flesh apni logote thaki ase? Gao la poson toh apni repent kura nai, etu ke safa kura nai, jawan hua time te. Etu karne apni dusra maiki logote gire. Ami bi ase, ami bi jawan hua time te ami bhal para safa kura nai. Temptation ahe ami logote. Hoile bi Isor la body ase, Isor la temple ase moi laga tu. Isor ke moi respect kuribo. Temptation kiman ahile bi, letera film khan sabole mon hoi jai, blue film khan sabole mon hoi jai. Hoile bi, ami la life tu hellfire te jabo. Ami hellfire te jabole mon nai. Ami Isor ke bhoi lage. Ami hellfire te jai kene din rat juli thakibo, etu jabole mon nai. Ami la Christian la life te example hobole mon ase ami. Etu para shadi kuri thakia manu khan, apni khan duita maiki shadi kura etu toh Isor para apni ke judgment kuribo. Isor para apni ke nacharibo de. Apni bhal para repent kuribi. Aro juntu shadi kuri thakia mota khan, aro maiki khan, mota khali ekta hobo lage, maiki khali ekta hobo lage. Aro ami khan hodai hushiar kuribo lage. Dosra mota ke nasabi, dosra maiki ke nasabi. Nohole Isor la gussa ahibo. Ki Isor apni ke dishe, etu para khushi thakibi. Ami khan la Christian la nam kile bia kuri ase ami khan? Ami khan dosra manu ke kile example nathaki hoishe? Apni enia pap kuri ase koile apni Christian hola ki matlab ase? Jisu Krista para ami khan ke lust of the flesh te jabi koine ami khan ke sikha nai. Hoile etu para dur hobi, etu para polabi koine Timothy la Bible para ami khan ke sikhai na ase. Apni bisi lust of the flesh, gao la poson ke bisi morom hoi jai. Morom ase, etu karne apni aji tate giri ase. Etu brother and sister, jawan chokra chokri khan, apni laga jawan time te apni bhal para repent kuribi, bhal para safa kuribi. Nohole to apni shadi hua piche te dosra mota logote giribo, dosra maiki logote apni giribo, giribo. Bacha hua piche te bi. Ami khan sex kuribole karne, jawan thake time te sex kuribole karne ami khan ke gao banai dia nohoi Isor para. Khali maiki ekta aro mota ekta shadi hoine, etu piche te kuria la Isor para etu dishe de. Apni la life virginity rakhibi, apni la testimony hobole karne. Apni la virginity rakhine shadi kurishe koile Isor para apni honor kuribo, apni la mota para bi apni ke respect kuribo. Nohole to apni aji apna virginity bhangai di ase. Aji apni pap kuri ase, dosra mota logote, dosra maiki logote pap kuri ase. Apni ekdin sorom khabo. Apni ke hansai dia la time ahibo. Apni la mota para apni alsi hoine apni ke chari dibo. Etu para ami khan youth, lust of the flesh tu, etu khan para ami khan dur hobo de. Pratna kuribi. Ami bi ahe, hoile ami pratna kuri ase. Isor aste aste para moike victory life di ase. Moi la dimag para etu khan ulai ja ase. To ami khan Isor logote jabo lage, Isor logote ja time te Isor para ami khan ke safa kure de. Ami khan giri ase koine hodai enia giri thakibo, ami khan enia nakuribo lage. Ami khan la background para etu ahe de. Ami khan la forefather khan la, grandmother, forefather khan la tate para ami khan la lust of the flesh ami khan ke follow kuri ase. Apni enika lust of the flesh jai thakishe koile apni hellfire te jabo. Apni la life ketia bi heaven te najabo. Shadi kuri thake manu khan bi dosra maiki sa, dosra mota ke sa enia kuri jaishe koile to apni la jaga to heaven te nai de. Apni heaven la chabi napabo. Heaven te apni karne dorja bon hoi jabo. Aro hellfire te apni karne dorja khula thakibo. Etu para brother and sister, ami khan norok laga hellfire la dorja to bon kuribi, aro heaven la dorja to khulibi. Ami khan Christian manu khan lust of the flesh para ami khan polabo de. Timothy para ami khan ke koina ase. Etu para ami khan kun kun hoile bi, ami khan logote gao la poson nahibo etu nohoi. Hoile bi, ami khan la life tu Isor para honor kura life hobo lage. Aro hellfire laga dorja tu bon kura la Christian hobo de ami khan. Ami khan logote komjor kiman thakile bi, Isor logote surrender kuribi. Bisi prayer center khan te pray repentance la kotha na koi. Hoile bi khali bimari heal kure, aro chui dibo giri jabo, piche te giribo. Etu khan sob galti ase. Bible te enika ekta bi nai. Bible te ami puri saishe. Pastor para matha chhui ne giri jabo, piche te giribo, enika ekta bi nai. Etu khan ke biswas bi na kure, believe na kuribi etu khan ke. Hoile juntu church te repentance kurina ase, juntu repentance la message di ase, juntu Bible la hisab para jai, etu ke follow kuribi de. Hoile bi piche giri kene pratna kuri dibo, piche giribo, aro serving kuribo, body khan hilibo, etu khan ke ketia biswas na kuribi. There is not right spirit. Etu ami khan, ami aji main tu lust of the flesh laga galti ki ase koa tu, aro ami khan la body tu kinika rakhibo lage, ami etu khata para apni khan ke share kurina ase. Ami koa time te galti kurishe koile moike maaf kuri dibi, hoile bi moi apni khan ke morom ase, aro moi direct direct ke apni khan ke koina ase, enika tu bia ase koa tu apni khan ke olop share kurina ase. Ami koa time te galti kurishe koile moike maaf kuri dibi, lobole olop hoile bi thakishe koile tu Isor para apni khan sob ke blessing dibi, aro moi laga YouTube channel ke bi apni khan para bhal para support kuri dibi, aro moi karne pratna kuri dibi koine apni khan logot request kuri ase de. Thank you.